Da'nyeic norm buoqc zaangc yiem naaiv siang-hnyangx, haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc jiex mbuo hnamv daaih? Yie mangc daaih nor qiemx zuqc jiex nor, hoc-dauh dongh mbuo qiemx zuqc hoqc jiex nor, mv dungx gamh nziex. Ih hnoi hoc-dauh gorngv maiv dungx gamh nziex, fear not. Maiv dungx gamh nziex oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx gamh nziex nor, hoc-dauh nor, maiv dungx gamh nziex haaix nyungc mbuo naaic gaax. Mv daan naaiv, weic haaix nyungc mbuo gamh nziex? Weic haaix nyungc mbuo mv dungx gamh nziex? Haaix nyungc bun mbuo gamh nziex oc? Se gorngv mbuo gorngv taux nor hoc-dauh nor, mbuo maaih ziex joux waac naaic nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh maiv dungx gamh nziex. I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc, I^saa^yaa Sou 12 zaang da'2 yiemc, Maako Sou da'4 zaang 40 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei sou. Se gorngv mbuo haih mangc Janx nyei sou fai mangc nzaangc dongh mbuo m'zing njang deix mbuo mangc jienv guaic fangx linh duqv nyei. I^saa^yaa Sou 44 zaang da'10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Yie se Tin-Hungh oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox mbuo hnangv nor. I^saa^yaa Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh se yie nyei njoux en. Yie oix kaux ninh yaac maiv gamh nziex. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Ninh yaac benx yie nyei njoux en. Maako Sou da'4 zaang 40 yiemc, Yesu naaic sai-gorx mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx yie fai? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo hoqc taux naaiv hoc-dauh oc, gorngv taux gorngv maiv dungx gamh nziex. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo zieqv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc haih haeqv yie mbuo baamh mienh. Sienx Ziouv nyei mienh yie mbuo buatc nyei, Ziouv nyei sai-gorx mbuo yaac gamh nziex. Ziouv naaic gaax ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo gamh nziex. Yie mbuo yiem naaiv seix zaangc ih jaax hnoi, ih gitv lungh ndiev ih zanc, yie mbuo maaih ziex diuc ziex nyungc zoux bun yie mbuo gamh nziex. Mv baac Zaangc Diex, meih gorngv heuc yie mbuo sienx kaux meih, maiv zuqc gamh nziex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, weic yie mbuo haih sienx kaux meih gorngv nyei waac, weic yie mbuo muangx Ziouv nyei waac heuc yie mbuo mv duqv gamh nziex, yie mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei jauv, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, haih hingh jiex gamh nziex nyei. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo gamh nziex taux ziex nyungc. Yie saauv mv nzengc ninh mbuo gamh nziex nyei, yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, dorh yie mbuo m'normh duqv haiz nyei waac bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih nunc yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih tengx yie mbuo zoux daamv zoux qaqv yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv Singx Lingh mv daan gorngv zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, mv baac tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo nyei mouz laanh mienh hnyouv, dongh mv henh nyei hnyouv, haih henh daaih haih zipv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mouz laanh mienh oc, mbuo mouz laanh mienh maaih gamh nziex nyei sic nyei, weic maaih ziex nyungc haih daaih haeqv mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Gamh nziex nyei jauv naaic gengh camv faaux yiem naaiv lungh ndiev naaic. Ih gitv lungh ndiev naaic gamh nziex jauv camv faaux yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziex nyungc gamh nziex nyei ga'naaiv, maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic. Ih zanc nor yie naaic gaax mbuo, gamh nziex jiex haaix nyungc oc? Yie sienx gorngv camv nyei ninh mbuo dau oc, wuon-baengc benx yietc nyungc mienh camv nyei gamh nziex jiex ih zanc. Mv baac zien nor oc, mv zeiz gorngv mienh gamh nziex wuon-baengc. Mienh gamh nziex naaic, gamh nziex daic. Daic naaic se benx yietc nyungc lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo gamh nziex jiex. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc mbuo mv dungx gamh nziex oc? Weic Tin-Hungh caux mbuo yiem, dorh jaa mbuo doqc wuov deix Ging-Sou oc, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh goux jienv mbuo, ninh tengx jienv mbuo, ninh baav jienv mbuo nor, mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic bun mbuo mv king oc. Yiem mbuo nyei maengc oc, oix maaih ziex nyungc gamh nziex nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou oc, doqc taux Laauc Yaangh Sou naaic, mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev naaic waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Taux Laauc Yaangh Sou corc meih doqc da'luoqc, da'cietv, da'betv, da'juov, mbuo doqc jienv mingh taux 20 zaang oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih hnoi yietc hnoi yietc gouv biei gouv nyei mienh zuqc daic nzengc. Weic zuqc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh oc. Doqc Laauc Yaangh Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei, lungh ndiev waaic jienv mingh, maaih ziex nyungc sic gamh nziex nyei jauv camv jienv faaux, zuov taux Ziouv aengx nzuonx daaih dorh mbuo sienx ninh nyei mienh. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih hingh jiex gamh nziex. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mv dungx gamh nziex jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic. Weic haaix nyungc oc? Weic Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Zorqv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo gamh nziex maaih leiz gorngv mbuo mv muangx ninh waac. Mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh. Haih ginv kaux Tin-Hungh yaac mv gamh nziex. Fai dongh mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc mbuo se daaih biaux mingh ginv kaux Tin-Hungh. Maaih mienh hnangv nor nyei. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo ginv kaux Tin-Hungh liuz ninh mv zuqc gamh nziex. Mv baac maaih camv nyei mbuo buatc oc, ninh mbuo zuqc gamh nziex nyei jauv, zuqc hoic nyei jauv daaih, ninh mbuo se daaih mingh kaux Tin-Hungh. Ginv kaux ninh ziouc mv zuqc gamh nziex. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei oc, Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc heuc mbuo mv dungx zoux ziex nyungc camv gorqv. Mv baac camv jiex naaiv Ging-Sou naaic, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Yiem naaiv Ging-Sou nor, maaih 70 nzunc, 70 nzunc Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo gamh nziex nyei mienh. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, dongh ninh sai-gorx mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Mbuo jangx duqv saah? Yiem Maako Sou 4 zaang 40 yiemc. Ninh mbuo mv daan gamh nziex buatc zuqc ga'nyiec wuom-laangc oc, maaih domh nziaaux yiem ga'nyiec koiv zoux ziex nyungc nyei, yiem ga'nyiec nzangv ga'nyiec ninh mbuo gamh nziex. Mv baac ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc oc, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, ninh mbuo gamh nziex haic, ninh mbuo buatc Yesu nyei qaqv, buatc Yesu hatc maaz. Se gorngv mbuo doqc muonc deix Ging-Sou nor hnangv nor, yiem Maako Sou 4 zaang 35 mingh taux 41 doqc bun muangx oc. Ninh gorngv, dongh wuov hnoi lungh muonz hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv dorh ninh mbuo mingh. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. Mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih yaac gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox Yesu oc. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv, wuom-laangc yaac dingh sekv nzengc. Yesu naaic sai-gorx mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx yie? Naaiv ninh gorngv, Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie. I joux waac ninh naaic taux zoux haaix nyungc gamh nziex? Mbuo corc mv sienx kaux Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv laanh mienh haaix dauh orqc? Liemh nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx ninh nyei waac. Nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx Tin-Hungh nyei waac zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, zungv muangx. Mbuo Tin-Hungh zeix daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo gauh fatv horpc zuqc muangx. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei maengc orqc, bun mbuo mangc taux naaic. Naaiv deix sai-gorx mbuo camv nyei orqc, mbuo jangx jienv ninh mbuo zoux haaix nyungc mienh haah? Ninh mbuo naaic ninh mbuo zoux zorqv mbiauz nyei mienh yiem wuov koiv hlo daaih. Faix nyei ninh mbuo yiem wuov koiv-hlen hlo daaih. Yiem Maako Sou mbuo buatc nyei orqc, Maako Sou 1 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc, ninh mbuo yiem koiv hlo daaih nyei mienh aqv, nziaaux ndongc haaix hlo, wuom-laangc ndongc haaix hlo, ninh mbuo duqv seix jiex nyei. Mv baac mv nzunc ninh mbuo ndongc wuov gamh nziex. Mv nzunc naaiv maaih Yesu yiem jienv nzangv nyei, ninh mbuo yaac zoux haaix nyungc ndongc wuov gamh nziex? Weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Yesu. Ninh gorngv, Sai-Diex, daic loh! Mbuo nyei maengc nor, maaih ziex nzunc yaac maaih jiex hnangv sai-gorx mbuo nyei fai? Mbuo hnamv daaih, yie sienx gorngv maaih nyei orqc. Buatc maaih domh sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mv baac buatc haaix jangx Yesu bueix jienv njormh. Mbuo tov Yesu, mbuo daux gaux, buatc haaix jangx Tin-Hungh mv dau mbuo, haaix jangx Tin-Hungh mv haiz mbuo. Liuz mbuo gorngv, Ziouv aah, yie mbuo daic loh, yie mbuo daic loh. Buatc haaix jangx ninh mv cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mv guen mv goux taux mbuo nyei sic. Ih zanc maaih deix domh nziaaux domh mbiungc hoic taux mbuo, maaih deix zueiz jienv naaiv nyei mienh, fai ninh mbuo muangx taux, ninh mbuo mangc taux doz nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc hnangv nor maaih domh nziaaux domh wuom-laangc yiem jienv ninh mbuo maengc ga'nyiec, yiem jienv koiv ga'nyiec, yiem jienv nzangv ga'nyiec hoic taux ninh mbuo. Mv sienx kaux Yesu nyei mienh, mv bungx hnyouv Yesu mienh nor, gengh gamh nziex dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ih zanc naaiv hnangv nor, mbuo nyei maengc ni orqc, mbuo maaih haaix nyungc bun mbuo gamh nziex, mbuo hnamv daaih? Ih hnoi orqc, mbuo nyei deic-bung hnangv yie gorngv nor, maaih domh baengc camv faaux. Orqc, mv nyungc COVID wuon-baengc naaiv bun mienh gamh nziex gorx, hnangv sai-gorx mbuo gamh nziex yiem wuov wuom-laangc nor, ninh mbuo maiv doic cuotv nzangv daaih, haih ndortv wuov koiv daic mv bei. Cuotv nzangv mv doic, mv daan gorngv gamh nziex ga'nyiec nyei wuom-laangc, gamh nziex ga'nyiec nziaaux-zunc, gamh nziex ga'nyiec nyei baengc. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc gamh nziex taux naaic hnangv nor. Haaix zanc mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei sic orqc, hnangv domh nziaaux wuom-laangc hoic sai-gorx mbuo nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo zuqc jangx jienv orqc, mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv, maaih Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu caux sai-gorx mbuo bueix jienv wuov nzangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv oc, paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo gamh nziex weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mv dauh Ziouv se dongh haaix dauh. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, maiv dungx gamh nziex buangh zuqc nyei sic. Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Mouz laanh mienh buangh zuqc sic yiem maengc nyei, camv fai zoqc naaic, mouz laanh mienh buangh zuqc nyei. Zaih dangh nziouv zanc naaic mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo buangh nyei sic naaic doix-doix mienh buangh zuqc nyei. Mv dungx gorngv meih buangh naaic siang, haaix gorngv ih zanc naaiv maaih wuon-baengc oc, yie nzamc taux bun mbuo muangx oc, zinh ndaangc ziex doic mienh buangh zuqc ziex nyungc wuon-baengc gauh hiev jiex ih zanc mbuo buangh zuqc nyei. Nqa'haav hingv maaih mienh aengx buangh zuqc ziex nyungc aengx gauh hiev jiex mbuo buangh zuqc nyei. Weic zuqc dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, dauh doix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, mbuo doix-doix mienh benx zuiz mienh, zuiz jiex mbuo daaih, zuiz guoqv zuqc mbuo, zuiz bun mbuo butv zuiz nyei baengc, zuiz nyei baengc bun mbuo zuqc daic. Naaiv mbuo buatc nqaengc gorx cing gorx, kungx Yesu nyei nziaamv haih zorc mbuo nyei baengc, haih zorc zuiz nyei baengc. Sienx liuz Yesu yiem naaiv baamh gen ndongc haaix baac mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc ziex nyungc domh wuom-laangc, domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc nyei, domh sic yiem mbuo nyei maengc nyei. Haaix dauh mv buangh zuqc sic, hnangv haih sinx mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mv gunv mbuo buangh haaix nyungc, Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, mbuo haih kaux wuonv ninh. Baulo ninh gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Mv gunv haaix nyungc mbuo buangh zuqc baac, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc sic oc, se baamh mienh oix loc buangh nyei, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Yiem mv wuonv nyei lungh ndiev haaix nyungc kaux duqv wuonv oc? Tin-Hungh nduqc dauh kaux duqv wuonv. Mbuo buatc lungh ndiev goiv yienc nzengc weic zuqc maaih yietc nyungc wuon-baengc, kungx Tin-Hungh hnangv haih kaux duqv wuonv. Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix wuov zanc oc, mv gunv gorngv mbuo nyei qaqv ndongc haaix mau baac Tin-Hungh bun mbuo diev duqv. Buatc mbuo mau nyei ziangh hoc oc, mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx bun mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh nyei en gaux bun ninh, Tin-Hungh nyei en gaux bun ninh mbuo. Zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv, ziouc maaih qaqv diev duqv hingh. Mv gunv mbuo maaih ziex nzunc mbuo gorngv haih daic nyei, mbuo mangc daaih mbuo haih ndortv maengc nyei, qiex haih dangx nyei. Mv baac sienx Yesu mienh ei Ging-Sou nyei waac njaaux oc, cuotv liuz Tin-Hungh mbenc ziangx dorh meih mingh tin-dorngh. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix baac meih maaih jauv haih ciex duqv cuotv, meih maaih qaqv haih diev duqv dongh meih buangh zuqc nyei. Maaih ziex dauh ninh gorngv, o, meih daaih haih daic, haih daic nyei. Zuov taux Tin-Hungh mbenc ziangx dorh meih nzuonx, meih ndongc haaix oix ziangh fai oc, liemh zeih haih nzuonx seix. Weic naaiv mbuo maiv zuqc gamh nziex buangh zuqc nyei sic, weic mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, weic ninh nyei en mbuo haih maaih qaqv diev duqv, maaih jauv haih ciex duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Maaih mienh camv nyei weic buangh zuqc sic, buangh zuqc ziex nyungc nyei gamh nziex nyei jauv, ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo sienx fim, weic maiv hiuv duqv gorngv oc, buangh zuqc nyei sic naaic hnangv haaix nor tengx duqv ninh mbuo. Mbuo buatc maaih mienh buangh zuqc domh sic yiem ninh mbuo maengc, gamh nziex nyei jauv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo sienx fim weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc buangh zuqc mv deix sic. Daaux nzuonx ninh mbuo cai Tin-Hungh, horpc zuqc nor ninh mbuo oix zuqc mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor longc mv deix sic sinx ninh mbuo nyei sienx fim, hnangv nor longc mv deix sic dongh ninh mbuo buangh nyei domh gamh nziex jauv naaic hnangv nor bun ninh mbuo mbenc mingh tin-dorngh nyei jauv. Ninh mbuo mv haih hnangv nor mangc duqv tong naaic, liuz ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei hnamv, cai Tin-Hungh nyei qaqv, cai Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc Yaagorpc ninh gorngv, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 12 yiemc. Mbuo buatc oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix gamh nziex nyei jauv, ndongc haaix hoic nyei jauv, ndongc haaix hniev jauv baac, mbuo hnamv daaih gorngv mv deix sic naaiv mbuo buangh nyei naaic seix sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv seix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim liuz, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc. Mbuo mingh wuov douc naaic mbuo buatc buangh liuz domh sic, buangh liuz aav lamh daic nyei mienh hiuv duqv gorngv maengc nyei jaax-zinh. Mv hiuv duqv maengc nyei jaax-zinh cuotv liuz ninh buangh zuqc aav lamh daic. Mienh mv hiuv duqv qiex nyei jaax-zinh, mv hiuv duqv haih mingh daaih daaih nyei jaax-zinh yiem ninh mbuo nyei maengc cuotv liuz ninh mbuo duqv buangh jiex. Mbuo buangh zuqc sic, Tin-Hungh gorngv oc, maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. I^saa^yaa Sou 41 zaang da'10 yiemc, Tin-Hungh hnangv nor laengz orqc, mbuo mv zuqc gamh nziex buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Yesu gorngv orqc, ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem orqc. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh nor, mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic, meih funx ndongc haaix hlo baac, weic zuqc meih buatc Tin-Hungh hlo haic, meih sic gengh faix nyei. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv orqc, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Buangh zuqc kouv naanc hnangv nor funx benx njien-youh nyei sic. Buangh zuqc kouv naanc funx benx njien-youh sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa haaix nyungc. Maaih leiz gorngv buangh zuqc sic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih hlo daaih benx domh mienh, haih sienx wuonv benx domh mienh nyei sienx fim. Naaiv naaic ninh gorngv leiz naaic hnangv nor orqc, se daaih bun mbuo maaih njien-youh. Sic maiv daan sinx mbuo nyei sienx fim, sic bun qangx mbuo haih bangc Tin-Hungh, sic bun qangx mbuo haih buatc Tin-Hungh, sic bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, mv dungx, hnangv gorngv mv duqv siang-yungz jiex daaih mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaic ninh mbuo fungx, ninh mbuo mv haih funx orqc. Ninh mbuo haih fungx, funx gorngv benx njien-youh sic. Buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc funx benx njien-youh naaic, kungx sienx Yesu nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv nyei mienh haih hnangv nor buatc taux, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Singx Lingh zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc naaic, sinx ninh mbuo sienx fim, pai guangc ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mv duqv siang-yungz jiex daaih mienh aah, buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc kouv naanc, ninh mbuo gorngv naaic gengh maengc mv benx. Ninh mbuo hnangv nor hnamv orqc. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maengc mv benx. Mv baac sienx Yesu nyei mienh mbuo haih maaih njien-youh weic zuqc mbuo maaih Ziouv tengx mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo sinx nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo nyei maengc hnangv nor, mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo buangh nyei ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo mangc taux mbuo nyei maengc yiem wuov tin-dorngh naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo buangh nyei naaic, mbenc mbuo nyei maengc yiem wuov tin-dorngh hnangv nor. Da'nyeic nyungc orqc, maiv dungx gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic. A'jang mbuo gorngv taux heuc mv dungx gamh nziex mbuo buangh zuqc nyei sic. Ih zanc da'nyeic nyungc maiv dungx gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo buatc mbuo baamh mienh naaic ninh mbuo gamh nziex taux camv nyei. Lengc jeiv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Ninh mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic dongh mv gaengh butv baengc orqc. Mv gaengh butv baengc, buatc taux wuonh baengc, mv gaengh butv baengc zungv gamh nziex mi'aqv. Domh wuonh baengc bun mbuo orqc, oix zuqc faix fim hnangv yie gorngv orqc, wuonh baengc taux naaic mbuo zuqc faix fim nyei. Yie gorngv taux mbuo heuc mbuo sienx fim naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc faix fim, mv zeiz. Mbuo zuqc maaih, mbuo zuqc faix fim nyei, zuqc simv dongh mbuo haih zoux nyei. Janx gorngv nyei dongh mbuo haih zoux nyei wuov deix mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac maaih mienh gamh nziex gorx baengc, siangx butv baengc. Naaiv mbuo hiuv duqv naaic orqc. Mv daan yiem ziex norm dorngx, maaih ziex norm dorngx, yie haiz gorngv yie mbuo muoz-doic yiem ganh norm dorngx, ninh mbuo gamh nziex gorx baengc, siangx butv baengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux mbuo haiz gorngv naaiv ndongc naaiv gamh nziex naaiv, mv daan gorngv ninh mbuo butv hnyouv nyei baengc, butv nqorngv-famv nyei baengc, butv sin nyei baengc. Mienh gamh nziex taux dongh ninh mbuo mv gaengh cuotv naaiv, mv daaih naaiv sic mv gaengh cuotv nyei sic, mv gaengh buangh nyei sic, njang hnoi nyei sic. Yesu gorngv orqc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih njang hnoi nzauh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux. Ih hnoi meih mv maaih baengc, mv dungx nzauh taux njang hnoi meih butv baengc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Maaih mienh orqc, ih hnoi meih mv maaih baengc, mv baac nzauh taux njang hnoi haih butv baengc. Mbuo buatc taux mbuo gamh nziex dongh mbuo mv haih gunv nyei sic. Maaih mienh camv naaic gamh nziex dongh mbuo mv haih gunv nyei sic orqc. Cuotv daaih nyei sic mv baac mbuo mv haih zoux haaix nyungc yienc. Yesu naaic gaax mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix orqc? Matv^tai Sou da'6 zaang 27 yiemc. Hnangv sai-gorx mbuo nor, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex, mv gunv gorngv ninh mbuo buatc domh nziaaux, domh wuom-laangc orqc, zoux bun ninh mbuo gamh nziex gorx. Mv deix sic naaiv mbuo buatc seix taux ninh mbuo nyei sienx fim, sinx taux ninh mbuo sienx fim. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc yaac hnangv nor orqc. Maaih camv nyei mbuo mv haih gunv duqv ziex nyungc sic. Wuon-baengc camv gorngv mbuo mv haih gunv deix wuon-baengc, mbuo gamh nziex dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Njang hnoi nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic mbuo gamh nziex taux. Mbuo gamh nziex taux mbuo buatc cuotv daaih dongh mbuo hnamv jienv gorngv haih hoic taux mbuo. Mbuo buatc mbuo nyei i bung i maengx orqc, maaih mienh nzuonx seix, maaih mienh butv baengc daaih kouv. Liuz mbuo mv gaengh butv mv baac mbuo gamh nziex gorngv weic zuqc mbuo buatc mv deix sic daaih hoic taux mienh. Maaih domh COVID baengc orqc, liuz mbuo gamh nziex gorngv daaih camv daaih mv deix sic naaiv daaih haih hoic zuqc mbuo. Mbuo buatc orqc, maaih janx-zaqc camv cuotv daaih, mbuo hnamv daaih janx-zaqc haih daaih taux mbuo, hoic taux mbuo. Maaih deix mbuo buatc gamh nziex taux oc, maaih mienh gamh nziex taux janx-nangh, weic zuqc janx-nangh camv gorx waaic cuotv daaih. Maaih deix gamh nziex gorngv janx-daic oc, mv gunv gorngv janx-nangh janx-daic fai, mv gunv gorngv haaix nyungc sic fai oc, fiev Singx Nzung Sou nyei mienh mbuox mbuo gorngv, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Singx Nzung Sou 27 zaang da'1 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh zoux meih nyei qaqv, Tin-Hungh zungx, tengx meih zungx qaqv, tengx meih zoux daamv, meih mv zuqc gamh nziex. Ging-Sou naaiv buangv nzengc gamh nziex nyei mienh. Mv baac haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei daamv, ninh mbuo mv gamh nziex. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo mv gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic weic mbuo kaux goux nqa'haav hingv wuov dauh Ziouv. Maaih mienh gamh nziex gorngv nqa'haav hingv oc, weic zuqc ninh mbuo mv kaux dongh goux nqa'haav hingv wuov dauh Ziouv. Goux nqa'haav hingv wuov dauh Ziouv, goux nqa'haav hingv wuov dauh Ziouv naaic mbuo buatc taux ninh goux jienv mbuo. Weic ih hnoi ninh goux jienv mbuo, mv dauh Ziouv, ninh yaac goux jienv mbuo njang hnoi wuov dauh Ziouv. Jiex daaih wuov dauh Ziouv ninh goux jienv mbuo wuov dauh Ziouv, ih hnoi ninh goux jienv mbuo, njang hnoi ninh yaac goux jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc taux jienv gorx weic Tin-Hungh hnangv nor goux jienv mbuo, mv daan gorngv njang hnoi sic hoz seix nyei ziangh hoc hnangv oc, Tin-Hungh beu jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc buangh zuqc dongh mbuo buatc buangh nyei, mv baac dongh mbuo haih diev duqv nyei. Ndaangc dongh mbuo ninh gorngv mv zuqc buangh zuqc dongh mbuo mv haih diev duqv nyei. Maaih camv nyei mbuo mv buangh zuqc hniev naaic, mbuo mv hiuv duqv kouv yiem mbuo nyei maengc, gorngv mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv ndongc haaix henv. Naaiv hnangv mbuo nyiex ga'naaiv nor, zinh ndaangc mbuo mv nyiex ga'naaiv hniev nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo qaqv ndongc haaix henv. Mv baac mbuo nyiex nzunc yietc jui i jui ga'naaiv liuz nor, mbuo gorngv, Yie gengh ndongc naaiv henv, dieh nzunc mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo mv buangh zuqc ziex nyungc nyei naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh beu jienv mbuo, bun mbuo mv buangh sic, fai bun mbuo maaih qaqv diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv gunv maaih haaix nyungc ndongc haaix gamh nziex, maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih fai oc, Tin-Hungh ninh haih beu jienv bun mbuo mv buangh sic, fai Tin-Hungh haih bun qaqv mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Gamh nziex nqa'haav hingv nyei jauv naaic mbuo buatc taux gamh nziex nqa'haav hingv naaic mv gaengh cuotv daaih nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux mienh gamh nziex njang hnoi, hnangv hnoi nqa'haav hingv nyei sic naaic jaax-zinh gengh hniev. Gamh nziex taux nqa'haav hingv naaic bun mbuo kuonx hnyouv. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih mienh mbuo kuonx hnyouv daaih, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Yie gorngv naaiv hnangv nor, mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc se gorngv yiem mbuo jiu-baang oc, maaih dauh mienh katv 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 deix nor oc, haaix dauh huin nqaang nzuonx nzengc mi'aqv. Mv gunv ninh mbuo butv hlaa fai mv, dongh hnoi mv haaix dauh gorngv butv hlaa nyei sic mi'aqv. Mienh zien butv hlaa mv baac maaih dauh mienh hopv nor gamh nziex nzengc aqv. Ninh mbuo ganh zungv gamh nziex, haiz dien nqorngv mun ninh mbuo ganh gamh nziex mi'aqv. Mbuo ninh mbuo ganh zuqc haeqv mi'aqv yiem ninh mbuo maengc naaic. Gamh nziex taux mv gaengh cuotv nyei sic, daaih yie maaih nyungc baengc saah? Haiz haaix dauh nziuv daaih daaih yie ziangh ga'naaiv saah? Oc, ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei, sortv meih gengh ziangh oc, tov Tin-Hungh bun meih haih diev duqv dongh meih buangh zuqc nyei. Mv baac meih mv gaengh maaih naaic, mv duqv gamh nziex taux meih mv gaengh maaih nyei sic, weic zuqc gamh nziex naaic tengx duqv meih. Gamh nziex taux nqa'haav hingv naaic bun mbuo ginv dorngc fai zoux dorngc nyei sic. Hnangv nyungc zeiv oc, gamh nziex taux butv wuon-baengc daaih oc, bun mbuo gamh nziex gorx ziex nyungc nyei. Zoux ziex nyungc bun mbuo wuon-baengc oc, bun mbuo ginv dorngc oc. Maaih mienh oc, gamh nziex gorngv wuon-baengc mv buoqc zaangc. Weic zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, o, mingh taux nor daaih haih butv baengc nyei mv bei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mingh haaix ndau haih butv nyei. Mv baac maaih mienh gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic liuz, gamh nziex daaih mv mingh buoqc zaangc. Ih zanc naaiv mv zeiz gorngv hungh jaa gunv oc. Maaih ziex norm dorngx hungh jaa gorngv heuc ninh mbuo buoqc zaangc mv baac ninh mbuo ganh maiv doic buoqc zaangc. Weic zuqc ninh gamh nziex mienh nyei baengc haih jiex ninh mbuo nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, daaih buoqc zaangc naaiv oc, baengc jiex doic naaic zoqc gormx fungc aqv, janx zungv haih funx mv cuotv. Mv baac yiem wuov biauv juangc jienv nyanc hnaangx caux mienh ga'nyiec mienh caux doic juangc jienv jiu tong nyei doic, naaiv butv baengc gauh camv jiex dongh daaih buoqc zaangc. Daaih buoqc zaangc naaiv ninh mbuo zaah mv cuotv oc, weic zuqc zoqc haic nyei mienh weic daaih buoqc zaangc butv baengc. Gamh nziex taux nqa'haav hingv oc, bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Gamh nziex nqa'haav hingv mienh oc, Tin-Hungh oix mbuo ziangh buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, mv baac mbuo gamh nziex gorx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gamh nziex gorx taux nqa'haav hingv nyei sic oc, liuz mbuo mv haih ziangh dongh Tin-Hungh oix mbuo ziangh nyei. Liuz Tin-Hungh, mbuo mv haih zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Hnangv yie gorngv nor, maiv gaengh cuotv maiv dungx gamh nziex. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv gaengh cuotv maiv dungx gamh nziex. Meih gamh nziex daaih haaix nor tengx duqv meih nyei maengc oc? Mv gaengh maaih wuon-baengc, mv duqv ba'laqc gamh nziex gorx. Duqv buangh zuqc wuon-baengc, tov Ziouv goux jienv meih. Mv baac se gorngv meih gengh buangh zuqc, tov Ziouv nzie jienv meih, bun meih haih diev duqv dongh meih buangh zuqc nyei. Mv gaengh cuotv maiv dungx gamh nziex, gamh nziex tengx duqv meih. Naaiv mbuo buatc taux ih zanc naaiv maaih gamh nziex camv gorx yiem mbuo deic-bung. Hnangv haaix nor haih hingh jiex gamh nziex yiem meih maengc? Se gorngv meih maaih gamh nziex yiem meih maengc nor, meih hnangv nor hingh jiex oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox, sienx fim, sienx fim caux bungx hnyouv Ziouv se benx zorc gamh nziex nyei ndie. Sorng mbuo maaih gamh nziex nor, yie mv zeiz gorngv taux gorngv, o, mbuo hngongx. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, hngongx nyei mienh buatc maaih sic hungx jienv mingh ziouc zuqc daic. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo mv zeiz gorngv, o, buatc maaih mienh maaih baengc camv gorx, guanh guanh nyei ndau, fai yietc zungv mienh maaih baengc, yie hungx jienv wuov bung mingh, yie mv gamh nziex. Haaix dauh goiv caux nzengc mv gamh nziex, yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, jangx jienv oc, oix zuqc maaih sienx fim yaac zuqc faix fim nyei. Mv baac oc, sienx fim caux bungx hnyouv Ziouv naaic benx zorc gamh nziex nyei ndie. Oix hingh gamh nziex oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh. Yesu naaic sai-gorx mbuo, meih mbuo corc maiv sienx kaux yie. Maako Sou da'4 zaang 40 yiemc. Yesu naaic gaax ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gorngv haih daic nyei oc. Yesu hatc nziaaux dingh liuz, hatc wuom-laangc dingh liuz, Yesu naaic gaax ninh mbuo, mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex? Ninh mbuo gamh nziex, jiez gorn ninh mbuo gamh nziex ga'nyiec domh wuom-laangc. Mv baac mv norm ziangh hoc oc, ninh mbuo buatc nziaaux dingh nzengc mi'aqv, ninh mbuo gamh nziex Yesu. Yesu naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo corc maiv sienx kaux yie. Ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mv sienx kaux Ziouv. Mbuo haih hingh gamh nziex oc, jiex daaih ih zanc nqa'haav hingv nyei gamh nziex, weic mbuo bun Ziouv gunv mbuo, yaac ei jienv Ziouv za'eix zoux yiem mbuo nyei maengc, lorz ndaangc Tin-Hungh jauv, weic mbuo sienx kaux Yesu. Sienx kaux Yesu zorc mbuo nyei gamh nziex oc. Naaiv naaic hnangv nor, mv gunv meih mbuo weic haaix nyungc gamh nziex, weic haaix nyungc gamh nziex yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haih kaux Yesu ziouc bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Kungx bungx hnyouv Ziouv, bangc Ziouv tengx jaiv meih mbuo nyei gamh nziex. Maaih mienh mbuo buatc oc, zinh ndaangc ninh mv sienx Ziouv mienh, ninh gorngv ninh mbuo zuqc heiv. Sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc haeqv, mv zeiz zuqc heiv. Mv baac zuqc haeqv nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Niouv jienv cie mingh buatc mienh zong jaax daic ndau, mbuo zuqc haeqv, weic zuqc mbuo gamh nziex gorngv nzauh jienv mbuo yaac haih daic hnangv nor. Mbuo buatc mienh butv wuon-baengc, mbuo zuqc haeqv, weic zuqc mbuo nzauh jienv gorngv mbuo buatc wuon-baengc mbuo haih nzuonx seix. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, bangc Ziouv jaiv mbuo gamh nziex nyei. Maaih sienx fim yiem Ziouv bun mbuo haih hingh jiex gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Sienx fim yiem Tin-Hungh naaic bun mbuo haih hingh jiex gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Maaih mienh mv gaengh taux njang hnoi, nzauh taux njang hnoi sic. Hnangv yie gorngv mbuox nyei maa nor, yietc hnoi bangc kaux yietc hnoi Tin-Hungh nyei en nzie jienv meih, mv dungx nzauh taux dieh hnoi. Ninh zuqc nzaaux jienv nziaamv, ninh nzauh gorngv, Ov, dieh hnoi nyei die daic naaic, haaix dauh dorh ninh mingh nzaaux nziaamv? Ninh zuqc daic ndaangc nyei die. Ninh hnangv gorngv mbuox yie oc. Yie gorngv, Meih mv gaengh taux norm hnoi, meih hnangv nor nzauh taux ih hnoi, meih nzauh taux ih hnoi, maaih ih hnoi gaux nzauh gaux aqv. Zuov taux nyei die nzuonx seix mingh, meih corc ziangh jienv nyei, maaih fu'jueiv haih tengx. Meih mv zuqc nzauh taux naaic oc. Mv baac meih nzauh taux ziex hnyangx nyei, meih mv nzauh taux ih hnoi nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei oc. Mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo doqc yiemc Ging-Sou, da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 18 yiemc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh jaiv gamh nziex nyei jauv. Se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, meih gamh nziex. Gamh nziex nyei mienh meih corc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei. Haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Gamh nziex nyei mienh aah, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zuqc gamh nziex nyei dorngx mbuo yaac gamh nziex. Maaih mienh camv nyei oc, mv gamh hnangv mv horpc zuqc gamh nziex dorngx ninh mbuo gamh nziex, horpc zuqc gamh nziex dorngx ninh mbuo mv gamh nziex. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex ziex nyungc nyei. Oix zuqc gamh nziex, oix zuqc gamh nziex dongh Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv nor meih mv zuqc gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex, mv zuqc gamh nziex. Maiv gamh nziex, mv horpc zuqc gamh nziex nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv naaic oc, mbuo zuqc gamh nziex haaix nyungc? Mv horpc zuqc gamh nziex haaix nyungc. Weic zuqc zuqc dingc zuiz naaic, mv sienx kaux Ziouv nyei mienh zuqc dingc zuiz, gamh nziex dongh naaic aqv. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Hnangv naaic nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Mv gamh nziex nyungc maaih leiz gorngv sienx Yesu mienh mv gamh nziex nyungc. Mv maaih leiz gorngv mbuo haaix jiex gorngv nor, buatc waaic sic, buatc haih daic sic, hungx jienv mingh yie mv gamh nziex. Ging-Sou gorngv naaic hngongx nyei jauv. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh daaih bun mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac bun mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Muangx Ziouv nyei waac haih hingh jiex gamh nziex jauv. Yiem I^saa^yaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, 41 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem, da'yietv nyungc oc. Yie caux meih yiem, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx namx hnyouv. Yie zoux meih Tin-Hungh, da'nyeic nyungc oc. Yie oix meih, yie oix bun meih henv, yaac oix tengx meih, da'faam nyungc oc. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih, biei nyungc oc. Mbuo mv gamh nziex naaic weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei naaic biei nyungc tengx mbuo naaic. Ninh caux mbuo yiem, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, zaangc zienh nyei mienh mv haih caux ninh mbuo yiem. Mbuo, heuc mbuo mv dungx namx hnyouv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh zoux mbuo Tin-Hungh. Lungh ndiev haaix nyungc cuotv daaih baac Tin-Hungh daaih zoux Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic nyei. Mv gunv lungh ndiev yienc, jien fouv yienc, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zaangc daaih Tin-Hungh ninh daaih zueiz jienv weic nyei. Yie oix bun mbuo henv yaac oix tengx meih. Yiem mbuo nyei maengc nor, cuotv liuz Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo naaic yietc diemv qiex meih mv maaih meih daic mi'aqv oc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex naaic, ninh goux jienv, ninh nzie jienv. Ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Yie oix longc nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo king, maaih ziangh hoc mbuo mau, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh baav mbuo. Nzunc baav naaic mbuo nyei maengc mbuo duqv buangh jiex oc, mbuo mau gorx mv fungc aqv, sin hei gorx mv fungc aqv. Mienh zuqc tengx mbuo baav jienv. Tin-Hungh gorngv nzunc baav mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim hnangv nor, mbuo mau nyei, Tin-Hungh oix baav jienv mbuo. Mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei sic weic mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, maaih domh qaqv, maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc lomh liemh nziaaux liemh mbiungc zungv muangx ninh nyei waac. Mbuo zieqv duqv Yesu dongh dauh nor, wuon-baengc mbuo fungc haih zuqc gamh nziex. Maaih ziex nyungc sic mbuo buangh zuqc naaic mbuo fungc gamh nziex. Mbuo oix zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Corc mbuo haih hingh jiex gamh nziex jauv lorqc, mbuo zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Sai-gorx mbuo sienx dorngc laaic duqv gorngv Ziouv mv cau fiem taux ninh mbuo, ninh mbuo se daaih buangh zuqc deix sic. Aa, yie mbuo daic loh, Ziouv aah! Wuom-laangc bieqc nzengc nzangv aqv, meih zuqc mv jiez sin daaih bueix jienv njormh. Maaih deix mienh buangh zuqc sic, buatc haaix jangx Ziouv mv tengx ninh mbuo, ninh mbuo laaic duqv gorngv Ziouv mv cau fiem ninh mbuo, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Oix zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Maaih deix mbuo muangx mienh gorngv oc, muangx mienh gorngv, muangx Janx gorngv, muangx ninh mbuo kaux gorngv, muangx ninh mbuo bomx mengh fienx gorngv, gorngv gorngv haeqv gorngv mbuo, mbuo mv mangc taux Ziouv gorngv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo se daaih gamh nziex haic. Mbuo zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei oc. Liuz mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo, dorh ninh nyei waac daaih yienc mbuo. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Sai-gorx mbuo ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo cai Tin-Hungh longx, cai Tin-Hungh nyei qaqv, cai Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yesu bueix jienv wuov nzangv, ninh mbuo zungv mv sienx. Ninh gorngv, Yie mbuo daic loh, meih mv cau fiem taux yie mbuo. Meih mv gunv taux yie mbuo daic nyei jauv. Ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei dorngc. Maaih camv nyei oc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo. Mv daan gorngv mbuo oix zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mbuo zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz hnangv sai-gorx mbuo nor, gueic njiec ga'ndiev ndau zieqv duqv gorngv gamh nziex gorngv sin zinx nzengc weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv haaix dauh oc? Mbiungc nziaaux zungv muangx ninh nyei waac. Yie mbuo Tin-Hungh zeix daaih maaih ninh fangx zeiv, yie mbuo zuqc mv muangx ninh nyei waac. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv oc, mienv nyei hungh caux ging-borqc nyei sic. Haih hingh jiex gamh nziex naaic, mbuo zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mienv nyei hungh zanc-zanc dorh ziex nyungc daaih haeqv mbuo, dorh ziex nyungc daaih bun mbuo gamh nziex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buangh liuz sic, buangh baac sic, aav lamh aengx buangh sic. Gamh nziex jauv yiem mbuo nyei maengc, mv lauh mbuo gamh nziex nyei baac mingh, aengx maaih nyungc aengx gauh gamh nziex jiex cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic yietc liuz hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv oc, mienv nyei hungh zoux nyei sic, mbuo zoux ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo fungx nzengc nyungc-nyungc dongh maaih ging-borqc nyei jauv, zuqc zuqc gamh nziex jauv fungx bun Ziouv, maaih hnyouv gan longx Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh oix gan longx Ziouv, zuqc mienv ging-borqc, zuqc mienh ging-borqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 12 gorngv, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Sorng mbuo oix gan longx Tin-Hungh nyei, mv daan gorngv zuqc mienh, zuqc mienv oc, mienv longc mienh zoux doqc, hoic ziex nyungc mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc ging jienv mbungh jienv oc. Mbuo mv zuqc gorngv, O, mbuo sienx longx Tin-Hungh mv zuqc buangh zuqc sic loh. Jaa sienx longx Tin-Hungh jaa buangh zuqc sic, weic zuqc mienv oc. Meih mv sienx Tin-Hungh, mv gan longx Tin-Hungh, meih zoux sic hnangv mienv nor, mienv daaih hoic meih zoux hnyouv. Zinh ndaangc yie mbuo buatc nyei gux mbuo, ninh mbuo gorngv taux gorngv mienv hoic ninh mbuo nor, yie hnamv zaaic. Yie mv hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh mbuo mv duqv kauv hoqc, ninh mbuo mv zaah longx oc. Mbuo sienx mienv, mienv aengx daaih hoic mbuo naaic mv zeiz jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mienv daaih hoic mbuo naaic zeiz jauv aqv. Weic zuqc mbuo mv zeiz ninh naamh nyouz, ninh oix ging-borqc mbuo. Mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo hoic ninh cingx. Naaic mv zeiz jauv oc. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv daaih, mbuo laaic daaih gorngv mbuo sienx mienv, mienv za'gengh borqc. Weic naaiv oc, sienx mienv mienh mv maaih hnoi gorngv taux gorngv mienv hnamv ninh mbuo, mienv korv-lienh ninh mbuo, mienv kungx zeix, mienv kungx hoic. Mbuo haiz mienh gorngv mienv daaih lorz nyanc wuov. Mbuo hnamv zaaic hnangv naaic, meih gauh sienx naaic cingx. Mv baac weic zuqc mienv buang jienv ninh mbuo m'zing. Ging-Sou ninh gorngv mienv buang jienv ninh mbuo m'zing mv buatc zien leiz. Meih mbuo hiuv duqv zien leiz mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc mv gamh nziex. Mbuo yietv butv baengc fai mbuo yietv maaih haaix nyungc fai gamh nziex jauv nor, mbuo cai Tin-Hungh, daaih Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo sai buangh deix sic mv zeiz lorqc. Mbuo mv zuqc gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic, mv zuqc gamh nziex ih zanc buangh nyei sic, mv zuqc gamh nziex jiex daaih nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie gamh nziex gorngv jiex daic. Yie faix ziangh hoc naaic, mingh haaix ndau baac mv muangx waac nor, lungh muonz zanc hmuangx nyei dorngx nor, nyei gux yaac zeiz, nyei domh mienh yaac zeiz, mv duqv mingh naaic oc, jiex daic oc nor, hmuangx nyei gorqv naaic kungx hnangv nor gorngv hnangv oc. Liuz mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, hlo nyei ziangh hoc gamh nziex gorx jiex daic mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nyei ong oc, nyei ong-taaix daic, hnamv haic yie heuc bouh ninh nqorngv nor. Yie maiv doic gorx, yie daaih nyei buoz ninh mbuo cutv gorx haih ndutv nyei, yie baeng gorx naaic. Ninh mbuo yie daaih ndamc jienv ndau, ninh mbuo daaih cutv jienv mingh, heuc yie mingh hnangv nor zoux, yie maiv doic zoux, gamh nziex gorx mv fungc aqv. Weic zuqc ninh faix ziangh hoc zuqc gorngv haeqv, zuqc gorngv haeqv, zuqc gorngv haeqv, zuqc gorngv haeqv, haeqv, haaix ndau hmuangx deix, haaix ndau blorqv deix haih gamh nziex oc. Juv tiux aac gamh nziex, nauz tiux aac gamh nziex, mba'mbui tiux ndaix haih gamh nziex, haaix nyungc gamh nziex nzengc, zuqc gorngv haih mbui naaic. Buatc maaih deix gaeng yie wuov lomc njapc njapc deix gamh nziex nzengc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Yie jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, doqc taux Tin-Hungh waac. Ging-Sou ninh gorngv, yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen hiuang orqv wuov dauh mienv. Weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih liuz, yiem yietv hiuv duqv nyiemc Ging-Sou hnangv oc, zanc gamh nziex nyei jauv za'naaic cuotv nzengc mi'aqv. Ih zanc mingh biauv-namx fai nor, mv haiz taux gorngv buatc mienh daic fai nor, mv haiz taux gorngv gamh nziex haaix nyungc jauv. Weic zuqc hiuv duqv gorngv, weic zuqc hnyouv hiuv duqv Ging-Sou gorngv, m'dauh mienh ciex dangx nyei norm sei naaic yiem naaiv oc, lingh wuonh naaic mingh tin-dorngh fai mingh ndortv deic nyuoqc mi'aqv, sienx fai mv sienx oc. Ninh daaih mv maaih haaix nyungc haih nzuonx daaih hoic mbuo, weic zuqc maaih zuonx nqaeqv jienv oc, mv maaih mienh haih nzuonx daaih hoic mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nzuonx daaih hoic mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex. Sortv mbuo gamh nziex nor, dangh mienv dorh ziex nyungc daaih hoic mbuo. Hnangv mbuo daaih hiuv duqv Ging-Sou mi'aqv, za'naaic duqv bungx nqoi mv zuqc gamh nziex. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, gamh nziex jauv ziouc cuotv mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc ninh dingc zuiz, weic zuqc mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaic. Hnangv naaic oc, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, mbuo hiuv duqv nyei fai oc? Se gorngv mbuo haih hingh jiex gamh nziex weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Tin-Hungh hnamv meih mbuo nor, mbuo mv gamh nziex. Mbuo buatc naaiv, hiuv duqv hnamv naaic zorc ziex nyungc i hmuangv oc. Meih mv hiuv duqv meih nqox hnamv meih, meih auv hnamv meih nor, maaih deix sic nor meih maiv doic caux ninh gorngv waac, zeiz nyei saah? Meih zoux deix haaix nyungc nor, maiv doic hnangv cie zong jaax liuz oc, maiv doic mbuox meih nqox. Aav dangh fai duqv norm ticket liuz oc, mbuox meih nqox nzauh jienv ninh jiex meih fai oc. Mv baac se gorngv meih hiuv duqv ninh hnamv meih, meih cie zong jaax, ninh cau fiem meih nongx nyei fai? Meih duqv, meih niouv cie mv muangx waac, duqv norm oix zuqc baatc fai oc? Ninh njaaux mbuox meih gorngv oix zuqc niouv longx deix. Meih mv gamh nziex ninh oc, meih hnangv nor mbuox ninh. Mv baac se gorngv meih mv maaih naaiv nor, mv maaih naaiv nor, mv maaih hnamv nor, meih gamh nziex. Naaiv fu'jueiv fih hnangv nyei oc, mbuo nyei hmuangv doic fu'jueiv. Se gorngv fu'jueiv hiuv duqv domh mienh hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo daaih lorz domh mienh, ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo daaih nyiemc bun domh mienh, ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo mbuox domh mienh. Mv baac se gorngv fu'jueiv mv hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv nor, ninh mbuo haaix nyungc ninh mbuo maiv doic, haaix nyungc ninh mbuo mv caux meih gorngv waac, mv mbuox meih, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo yaac bingx jienv, ninh mbuo mingh haaix ninh mbuo bingx jienv. Mbuo buatc nyei oc. Weic naaiv, naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh caux mbuo hnangv. Hnamv naaiv liouc taux norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Yietc nyungc naaic mbuo baamh mienh gamh nziex jiex naaic daic nyei jauv. Mouz laanh mienh, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh, ninh mbuo mv oix daic oc. Ninh mbuo mv oix daic. Mbuo Iu-Mienh gauh fatv mv oix daic oc. Gorngv daic wuov joux waac mbuo zungv oix gorngv taux. Mbuo mienh gorngv, O, naaic ninh nzuonx seix mi'aqv. Ninh mingh wuov ndaangc mi'aqv. Naaic janx daic. Mbuo ganh mienh daic mbuo zungv oix gorngv taux mbuo mienh daic oc. Weic mbuo hnangv nor yaac mbuo gorngv taux naaic janx daic hnangv, mbuo mv oix gorngv taux mbuo daic. Daic joux waac mbuo zungv oix gorngv taux weic zuqc mv benx gorngv oc. Mbuo mienh oc, weic zuqc naaic mbuo hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, corc mbuo hiuv duqv Ging-Sou oc, mbuo mv daic mbuo hnangv duqv mingh tin-dorngh. Mbuo mv daic mbuo hnangv duqv mingh tin-dorngh oc. Mbuo nyei sin oc hnangv nyim nor, mv zuangx njiec ndau hnangv haih guqc nyaah. Baulo ninh gorngv oc, oix zuqc zuangx njiec ndau se haih guqc nyaah daaih. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv oc, mbuo taux sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv gamh nziex taux daic. Daic naaic mbuo mingh dorh yietc liuz yiem nyei dorngx. Daic naaic qiex dangx wuov zanc, Baulo ninh gorngv qiex dangx wuov zanc mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Zorc gamh nziex, zorc nqa'haav hingv nyei sic, zorc ih zanc buangh zuqc nyei sic, zorc daic nyei maengc nyei sic nyei ndie naaic sienx fim. Sienx fim oc, sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Hnangv mbuo baaux nzung nor, Singx Nzung Sou 46 zaang, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv ndoqv, maiv gunv wuom-laangc jiex njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc zuqc dongz. Mbuo buatc mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, lungh ndiev nyei jauv, mv gunv wuov koiv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Naaiv hnangv nor, sorng mbuo gengh zuqc baengc, mbuo gengh zuqc daic oc, mbuo duqv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx. Ih zanc yie zuqc hnamv jienv gorngv, yie biaux norm naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo yiem mbuo nyei Laauh Guoqv deic-bung biaux cuotv ganh norm guoqv, Taiv Guoqv daaih, yiem Taiv Guoqv biaux taux Meiv Guoqv daaih, yietc norm deic-bung waaic jienv mingh, mbuo suiv jienv mingh, suiv jienv mingh. Mv norm deic-bung waaic mbuo mingh haaix oc? Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuov mv duqv dongh mbuo mingh yietc liuz nyei dorngx, dongh mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mv zuqc kouv, mv zuqc waaic nyei dorngx, tin-dorngh. Mv baac mbuo haih duqv mingh naaic oc, weic zuqc mbuo daic liuz mbuo se duqv mingh, fai Yesu nzuonx daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc. Ih hnoi meih mbuo maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex nyei fai? Ih hnoi aac, yie naaic gaax mbuo oc. Yie naaic gaax mbuo hnangv Yesu naaic ninh sai-gorx nor, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Weic haaix diuc gamh nziex? Maaih mienh gamh nziex wuon-baengc. O, COVID nyei baengc naaiv gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Gamh nziex gorngv mv gaengh butv baengc mv baac butv baengc mi'aqv, weic zuqc gamh nziex baengc. Maaih mienh gorngv, O, yie gamh nziex janx-zaqc. Baac janx-zaqc camv gorx yiem mbuo deic-bung, haiz bieqc buonc mienh biauv, bieqc buonc biauv yiem naaiv mbuo laangz. Maaih deix gorngv, O, yie gamh nziex gorngv janx-nangh, weic zuqc nyungc janx-nangh nor mbuo buatc cuotv daaih zoux buov ziex nyungc dorngx. Maaih deix gorngv, O, mienh daic nyei maiv doic, yie gamh nziex janx-daic. Maaih mienh gamh nziex baengc oc. O, nzauh jienv ndau mun deix, ndau mun deix mingh ziux nzauh jienv ziangh ga'naaiv naaiv, ziangh ga'naaiv wuov fai? Maaih deix hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo nor, heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Mv dungx gamh nziex oc. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gamh nziex, se gorngv mbuo sienx dingc Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex. Mbuo gamh nziex, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ninh gengh longx haic. Sienx dingc Tin-Hungh nyei waac, sienx dingc ninh laengz nyei waac, Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo ziouc mv horpc zuqc gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh caux mbuo yiem. Weic zuqc ninh goux jienv mbuo, ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh baav jienv mbuo, beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Ninh mbenc ziangx njang hnoi nyei sic. Mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi weic zuqc ninh goux njang hnoi nyei sic wuov dauh Tin-Hungh. Nzauh taux njang hnoi nyei se zuiz oc, weic mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Zien nyei oc, mbuo zuqc mbenc taux ih hnoi nyei sic. Mbuo zuqc mbenc taux njang hnoi nyei sic nyei. Mv baac nzauh taux njang hnoi nyei sic nyei naaic benx zuiz oc. Zuiz weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv meih mbuo maaih haaix nyungc sic, mv gunv gorngv mbuo gamh nziex taux haaix nyungc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei en, mbuo mv zuqc gamh nziex nqa'haav hingv nyei sic, ih zanc buangh nyei sic fai ih zanc buangh nyei daic nyei jauv, daic maengc nyei sic. Maaih deix gorngv yie maaih daaih haih daic nyei, mv duqv gamh nziex oc. Mbuo orn-lorqc nyei nzuonx seix. Orn-lorqc nzuonx seix weic zuqc qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem. Dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou gorngv nor, liuz mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh, mv gamh nziex. Mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh liuz bun mbuo mv gamh nziex, fai mbuo gamh nziex ziangh hoc mbuo se ginv kaux Tin-Hungh. Yie oix kuinx mbuo mv dungx zuov jienv gamh nziex ziangh hoc, mv dungx zuov jienv buangh zuqc nyei sic se mingh kaux Tin-Hungh, mv baac kaux Tin-Hungh ndaangc. Gamh nziex ziangh hoc mingh kaux nor, duqv nyei lorqc. Mv baac hoic mbuo lauh nyei. Singx Nzung Sou 21 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei njang yaac njoux yie wuov dauh, yie maiv gamh nziex haaix dauh. Mv zeiz gorngv mv dungx gamh nziex haaix nyungc hnangv. A'jang mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh mbuo mv dungx gamh nziex haaix dauh. Ziouv zoux yie nyei maengc kaux wuonv nyei dorngx, yie oix zuqc gamh nziex haaix dauh? Maaih deix oc, mbuo gamh nziex mienv, gamh nziex mienh, gamh nziex baengc, gamh nziex ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie mv hiuv duqv mbuo gamh nziex nyei haaix nyungc. Mv baac yie dorh Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv, ih hnoi Ziouv nyei waac hatc mbuo gorngv heuc mbuo oc, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx gamh nziex. 70 nzunc yiem naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh jiu-baang mienh. Yie mv haih yietc dauh yietc dauh nyei naaic jienv mingh. Mv baac yie sienx gorngv yietc laanh mienh yietc laanh mienh nyei gamh nziex se maiv fih hnangv, weic zuqc ninh mbuo nyei baengc, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh zuqc nyei yaac maiv fih hnangv. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yiem nyei dorngx yaac mv fih hnangv. Weic naaiv mv gunv gorngv ninh mbuo weic haaix nyungc gamh nziex, maaih haaix nyungc gamh nziex yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih ndaauh kaux Ziouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih haih kaux Ziouv, bun ninh mbuo mv zuqc gamh nziex, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc Ziouv goux jienv ninh mbuo, Ziouv caux ninh mbuo yiem. Ziouv mv daan gorngv Ziouv zoux ninh mbuo Tin-Hungh hnangv, mv baac Ziouv bun ninh mbuo haih henv jiez daaih. Ziouv baengh fim nyei longc Ziouv nyei buoz baav jienv dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo haih king nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc taux Ziouv nyei qaqv zoux gong yiem ziex dauh mienh nyei maengc jiex daaih norm hnyangx. Buatc Ziouv nzie jienv ninh mbuo nyei maengc, yie mbuo buatc duqv nqaengc, buatc duqv cing gorngv Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Zaangc Diex, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo mv sienx kaux meih hnangv sai-gorx mbuo nor, hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem nyei, mv baac yie mbuo mv bungx hnyouv meih. Liuz yie mbuo sienx fim hei, sienx fim mau daaih, leih go Ziouv daaih, yie mbuo mv buatc taux Ziouv zoux nyei gong liuz, laaic duqv gorngv Ziouv mv cau fiem taux yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo gamh nziex taux ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, dongh hmuangx jiex nyei ziangh hoc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo buatc Ziouv goux jienv yie mbuo hnangv goux ba'gi yungh ziouv dorh jienv yie mbuo yangh daic nyei horngz mingh. Mv gunv gorngv horngz yie mbuo yangh nyei jauv ziex nzunc haih daic nyei, mv baac Ziouv ken jienv yie mbuo, dorh jienv liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac heuc mbuo mv dungx gamh nziex, bun yie mbuo gengh maaih daamv yiem Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Mv dungx gamh nziex. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, yie mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi yie mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc heiv sic. Njang hnoi yie mbuo haih zuqc buangh zuqc ziex nyungc dongh yie mbuo mv buangh jiex nyei. Zaangc Diex, yiem yie mbuo ganh buonv-deic maengc, yiem yie mbuo ganh gorqv-zeic maengc, yiem yie deic-bung, yiem yie laangz, yiem yie jiu-baang, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo haih buangh zuqc. Mv gunv maaih haaix nyungc baac, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, sienx dingc Ziouv, mv dungx tuix bouc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac tov Ziouv lengc jeiv goux jienv jiu-baang mienh muoz, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc jiex daaih. Ziouv gengh ziepc zuoqv goux jienv ninh mbuo. Mingh wuov douc tov Ziouv goux jienv ninh mbuo fih hnangv nyei. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, Ziouv nzie jienv wuov deix, yaac bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, maiv aengx nzie jienv mbuo mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh hnamv zaaic. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv ih hnoi, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh dongh yie mbuo haiz nyei daaih zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc yie mbuo maaih gamh nziex, haaix zanc yie mbuo haih gamh nziex, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex, oix zuqc sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.